Bonjour, bienvenue sur Télé Poème avec aujourd'hui on continue avec la découverte de René Vivien avec cette très très belle collection qui vient de sortir, enfin il y a quelques années maintenant, chez Eros Onyx, avec donc 3 recueils de poésie de René Vivien, Études et préludes, Cendres et poussière, ainsi que bien évidemment Sappho. Alors là, je propose un rapide survol puisque bon, j'ai droit, je crois qu'à 5 minutes par séance. J'avais lu hier À la femme aimée, qui est donc le premier poème, le tout premier poème. Et je ne vais pas lire Bacchante triste, parce que c'est triste justement. Et je vais aller au troisième poème qui s'intitule Sonnet. L'orgueil des lourds anneaux, la pompe des parures, mêlent l'éclat de l'art à ton charme pervers, et les gardénias qui par les hivers se meurent dans tes mains aux caresses impures. Ta bouche délicate aux fines ciselures excelle à moduler l'artifice des vers. Sous les flots de satin savamment entr'ouverts, ton sein s'épanouit en de pâles luxures. Le reflet des saphirs assombrit tes yeux bleus, et l'incertain remous de ton corps onduleux fait un sillage d'or au milieu des lumières. Quand tu passes, gardant un sourire ténu, blond pastel, surchargé de parfums et de pierres, je songe à la splendeur de ton corps libre et nu. Voilà. Donc là, ensuite, je passe à chanson. Magnifique premier vers de chanson. Ta voix est un savant poème, charme fragile de l'esprit, désespoir de l'âme, je t'aime, comme une douleur qu'on chérit. Quand ta grâce longue et blêmie, dans, c'est du direct, dans ta grâce longue et blêmie, tu reviens du fond de jadis, ô ma blanche et lointaine amie, je t'adore comme les lys. On dit qu'un souvenir s'émousse, mais comment oublier jamais que ta voix se faisait très douce pour me dire que tu m'aimais? Le couchant adoucit le sourire du ciel, la nuit vient gravement ainsi qu'une prêtresse, la brise a déroulé d'un geste de caresse tes cheveux aux blondeurs de maïs et de miel. Tes lèvres ont gardé le pli de la parole, dont mon rêve attentif s'est longtemps enchanté. Une voix de souffrance a longtemps sangloté dans l'ombre d'où l'encens des fleurs blanches s'envole. Ta robe a des frissons de festin somptueux, et, sous la majesté de la noble parure, fleurit, enveloppé d'haleine de luxure, lisse profane, ton corps pâle et voluptueux. Ta prunelle au bleu frais s'alanguit et se pâme. Je vois dans tes regards, pareils aux tristes cieux, dans cette pureté dernière de tes yeux, la forme endolorie, hélas, de ton âme. Là-bas s'apaisent enfin l'essaim d'or des guêpiers. Parmi les champs vaincus et les splendeurs éteintes, tu frôles sans les voir les frêles hyacinthes qui se meurent d'amour, ayant touché tes pieds. Voilà, un petit coucou à Yvan Quintin qui a édité ce livre et qu'il a eu la gentillesse de m'offrir. Merci, merci Yvan Quintin.